E investigashon pa e kousa ta ku manera ta konosí, investigashon ketu bai a anda of ta kasi kla awoki. Mi por bisa tambe ku ekspertonan di Directie Luchtvaart ku entrenamentonan speshal pa investigashon di aksidente i esaki tur ta bai a base di akuerdo di proseduranan di anekso di diestres di ICAO. Tin indikashonnan for di rapòrt sali ku e ta un fuel starvation, ku otro palabra un gebrek na brandstof ku a pone ku esaki mester a aterisá den mondinan. E ta usual pa kuminsá un investigashon kriminal tambe, pero esei ta si tin aanleiding pa ku esaki. E desishon ei normalmente ta wòrdu tumá dor di Ministerio Públiko. Pero mi por bisa aparentemente esaki no tabata tin un aanleiding pa un investigashon kriminal. E destino di avion ta ku ayudo di otro instansianan di Directie Luchtvaart a asegurá e piesanan krítiko di avion a wòrdu desmantelá for di avion. Esaki a wòrdu hasí pa evitá ku e piesanan aki por wòrdu bendí riba merkadonan negro i instalá den otro avionnan. Ki mester ei ta un parti hopi importante ku nos no por lubidá ku un ta zomar bo ta saka piesanan di avion hinkia den otro. Anto asina ei bo no por sa nunka bo por kousa un otro aksidente sin tin nodi. Mi por bisa dianan aki nan ta bezig ta ruim op e restonan di avion pa laga e lugá limpia atras. Mirando Ku e lugá di naturalesa ta enserá trailsnan di mountain bikers. Asina mes mi por bisa ta lamentá i kondená ku tin personanan a logra di bai ku partinan di avion komo souvenir. E rapòrt lo kontené konklushonnan pero tambe rekomendashonnan pa ku futuro. Mester aktua ku e úniko propósito di e investigashon aki ta pa determiná e kousa rais di aksidente, pa prevení pa aksidentenan similar sosodé den futuro i un propósito no ta pa apuntá kulpabilidat pero pa wak pa prevení pa futuro pa ku esaki.